Bisando esey, mi kier pasa un rato na e ultimo slide, paso e slide aki tambe ta ilustra un rato cu e material nan nobo aki no a simplemente wordo adkeri, pero tambe tin palabracion nan haci cu e compania Americano pa loke ta trata e training nan pa cu personal di brandweer, pa asina nan por haya e informacion y e training necesario tambe. Pa cu esaki, mi servicio como comprende di sindicato y di management team, cu e ultimo training nan, pa loke ta trata esaki, ta data back di 2007, kiermen pa hopi aña, no tabatin e training nan adecua. Pa cu esaki, cu nos ta sumamente satisfecho en todo caso, cu di forma aki tambe e impuls ta wordo na cu brandweer. E banda di esaki tambe, ora mi toca e parti di bevorderingen nan tambe, pa hopi aña tambe, tabatin opleidingen nan pega, pa loke ta trata personal di brandweer, inmiddels opleiding pa manschap B a cuminsa, otro luna e opleiding pa bevelvoerders tambe a cuminsa. Esaki despues di hopi aña, cu esaki nan tabata tranca. Y obviamente esaki ta importante pa e bon funcionamento di departamento, pero ta hopi importante tambe pa e carrièrelijn di personal mes. Cu di forma aki, resumiendo, mi servicio cu bou di gabinete Wever Croes 1 y awor aki a continua cu esaki, post di brandweer pa loke ta San Nicolas Sierra ta bou pleno renobacion, manera ta conoci, pa fin di aña esaki mester ta por completamente cla. Cu nos ta imagen di alarmcentrale di brandweer cu a wordo renoba tambe por completo e aña aki. Manera mi a menciona awor, bevorderingen nan cu ta pega a wordo traha riba nan y awor cu ta na gabinete di gobernador pa wordo firma y di forma ey nos calcula pa fin di luna, pa otro luna, tur personal por haya landsbesluit. A bestel e persoonlijke uitrusting met un rato, e bluspakken nan, e laarzen nan, e handschoenen nan, e helm nan nobo pa tur nos bombero nan. Opleiding manschap B, opleiding pa bevelvoerder ta cuminsa otro luna, uniform nobo a wordo bestel y mi ta kere 7.5 miyon florin adicional riba presupuesto di brandweer cu a wordo aloca pa por adkeri e dos truck nan tankwagen di 3 mil galon y tambe e dos truck nan autospuit di 1000 galon y obviamente tambe e crash truck nobo cu ta yega aki. Kiermen mi ta kere di forma aki, hunto cu e management team di brandweer, pero hopi importante tambe pa menciona e manera constructivo cu e sindicato di bombero semper a atende cu tur aspecto nan aki, a hasi cu awe nos por hasi anuncio aki y cu nos por bisa cu den un aña nos tene nos a duna atencion na parti nan infrastructural, na parti di material nan cu ta necesario pa seguridad di nos bombero nan, e parti di truck nan, e parti di bevorderingen nan y tambe parti di opleidingen nan. Y si nos pone esaki den perspectiva, e presupuesto di Dienst Brandweer Aruba pa aña ta consisti di alrededor di 2 miyon florin pa loke ta trata nos goederen en diensten, dus e post bou di cual tur e diferente punto nan cu a wordo menciona awor cu mester wordo adkeri. Anto, a percura pa den prome aña caba a aloca adicionalmente alrededor di 7.5 miyon florin pa nos por tene cuenta cu tur aspecto nan aki dentro di un aña, pa asina nos por a alivia e situacion di brandweer despues cu pa hopi aña, manera mi a menciona awor, ta di gabinete Oduber y gabinete Wever Croes 1, dienst brandweer a cuminsa haya su debido atencion back pa nos por atende cu tur punto nan aki. Bisando esey, pa finalisa, un bes mas, mi kier danki na sindicato di brandweer y tambe na management team y obviamente sin lubida na nos departamento huridico di Ministerio di Husticia y tambe na nos departamento di Finanzas di nos Ministerio di Husticia, cu hunto cu sindicato y management team a percura pa esaki dentro di un aña.